Wel, bwrdd da, siwmai a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi'n barod i ddechrau creu gydag Adobe Express. Gobeithio bod chi wedi mewn gofnodi yn barod i hwb a bod Adobe Express ar agor gyda chi ac yn barod i fynd. Thema'r wers fyw yma heddi wrth gwrs yw cofio am drychineb y Titanic, y llong enwog nath suddo nôl yn flwyddyn 1912 a ni'n mynd i fod yn dysgu ffeithiau am y Titanic heddi tra bod ni hefyd yn dysgu sgiliau amlgyfrwng gwych ar Adobe Express. Nawr, fel ddwedon ni, mae angen bod chi wedi agor Adobe Express, ond hefyd mae yna dudalen gweithgareddau sydd angen yn chi, a mae hwnna'n sgrolio reit lawr fyna ar waelod y sgrin ar y deg ar draws adobe.ly/Titanic 2026, 2026. A dewch i ni gael neidio draw na te i edrych ar hwnna. Nawr, dyma Adobe Express, a fel chi'n gweld, drws nesau Adobe Express, dwi wedi agor tab arall, a ar y tab yma, nes i deipio adobe.ly/Titanic 2026. Neu wrth gwrs, os oes ydych chi ddyfais sy'n gallu sganio cod QR, allwch chi sganio'r cod QR sy'n ar y sgrin nawr, a fydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma hefyd. Nawr, tra bod chi'n agor hwnna i fyny, just neges i atgoffa chi athrawon bod modd i chi i oedi y fideo. Allwch chi wasgu pause ar y fideo os ych chi'n teimlo bod y wers yma yn mynd ychydig yn rhy gyflym. Mae croeso i chi wasgu pause ac yna ail ddechrau'r chwarae bryn bynnag mae'n siwtio chi. Mae yna 2 weithgaredd hefyd, felly os ych chi ar rhywbeth arall ymlaen bore yma, a ddim amser i fod yma ar gyfer yr wers gyfan, yna wrth gwrs allwch chi just ymuno ar gyfer y weithgaredd gyntaf, a wedyn gadael hanner ffordd drwyddo. Ta beth sydd yn siwtio chi o'r newch chi'r defnydd gorau o'r gwersi yma. Right, nawr, dewch i ni gael gweld beth i ni'n mynd i fod yn neud heddi. Wel, allwn ni weld gan sgrolio lawr. A yn gyntaf, ni'n mynd i fod yn dysgu sut i greu ffeithlyn sy'n cymharu. Nawr, mae hwn yn fath o ffeithlyn defnyddiol iawn le ni'n cymharu dau beth. Nawr, yn yr enghraifft yma, ni'n cymharu reolau diogelwch ar y môr, neu nodweddion diogelwch ar y môr yn y flwyddyn 1912 yn erbyn nawr. Iawn? 1912 yn erbyn nawr. Felly, ein ni'n mynd yn cymharu pan bod i lot saffach, lot mwy diogel i ni nawr i deithio ar y môr nag oedd i nôl yn oes y Titanic. Nawr ar gyfer hwn, fel chi'n gweld, dwi wedi cymharu yn yr enghraifft sydd fan hyn, 2 nodwedd, badau achub, negeseuon oedd cychod yn gallu derbyn a danfod, a hefyd yr rhew fynyddoedd, yr icebergs, yr rhew fynyddoedd. Ond, mae mwy na 3 peth da fi gymharu fan hyn. Mae, fel weldwch chi, mae yna 1, 2, 3, 4, 5 gwahanol gategori fan hyn da fi allwn ni gymharu. Felly allwch chi ddewis beth i chi'n meddwl sy'n fwyaf diddorol. Allwch chi hyd yn oed ychwanegu rai newydd eich hun os ych chi'n gwybod am ragor o ffeithiau a wahaniaethau rhwng diogelwch o adeg y Titanic a nawr. Weithiau mae copio a glido, gwneud copi o testyn ar y we yn gallu bod tyma bach yn lletwydd. Felly, i wneud e'n haws i chi, wneud e'n rwyddach i chi, dwi wedi hefyd rhoi bwtwm fan hyn i agor y ffeithiau ar PDF. Felly, os ych chi'n clicio ar hwnna, dyma ni, chi'n gweld mae wedi agor tab arall eto i fi fan hyn nawr, a na gyd yw hwn yw PDF syml, a mae copio a glido testyn o'r PDF yn haws, yn rwyddach na wneud o'r wefan ei hun. Iawn, enghraifft, os dwi'n llusgo dros hwn, chi'n gweld mae e'n rhoi'r bottom copy text yna i fi fyna, felly mae e lot yn rwyddach na draw ar y wefan. Right, wel, beth am i ni gael dechrau arni te gyda'n gweithgaredd gynta, sef y ffeithlyn yma. Felly, nôl y fi, ni'n mynd i glicio nawr nôl fan hyn ar tab Adobe Express, dyma fe. Wel, mae Express yn Saesneg. Dewch chi gael newid Express i'r Gymraeg os gwelwch yn dda. Felly, i newid iaith Express, na gyd sy'n angen i ni wneud yw clicio ar avatar lliwgar, y cornel top ochr dde, ac yna dod lawr i'r botwm sy'n dweud Settings. Cliciwch ar hwnna.
A fan hyn yn y ffenest yma, chi'n gweld, allwn ni newid y gwimplen gyntaf fan hyn o'r Saesneg i'r Gymraeg. Y dewis cyntaf, top y restr wrth gwrs. A dyna ni, i ni chi cael ffenest na am Express nawr yn Gymraeg. Gwych. Right, wel, ar gyfer y ffeithlyn yma, dwi eisiau cynfas siap poster arferol. Felly dwi'n mynd i glicio ar y cerdyn pink sydd yn dweud creu poster. Clic ar hwnna, a dyma ni yn agor golygydd Express i fyny. Right, nawr, cyntaf oll, ni'n mynd i osod naws ein ffeithlyn gyda'r cefndir. Nawr, licen ni gael, chi'n modd, nath trychineb y Titanic ddigwydd yn y nos, felly licen ni gael cefndir tywyll, falle chymod dŵr tywyll i ni gael meddwl am pa mor ddychrynllid oedd i fod ar gwch oedd yn suddo'n ganol y nos. Felly dwi'n mynd i fynd i chwilio am gefndir addas. Dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys a dwi'n mynd i fynd i'r elfennau oherwydd dwi eisiau cefndir. Felly elfennau. A dyma ni ar y top wedyn allai glicio ar cefndiroedd. Nawr mewn mynd hyn, allwn ni chwilio am rhywbeth fel dark water, beth am hwnna? 453 o ganlyniadau. Neu, lle ni just chwilio am dark blue? Lle ni'n neud na? Iawn. A gewn ni, waw, dros 3,000. Waw. Felly, llwch chi chwilio am gwahanol bethau? Dark waves, falle? Waves. Dyma ni. O, ma hwnna ni'n dash, gwylwch. Nawr, lot o rai bach neis fan hyn i gael. Felly, chwiliwch, edrychwch am wahanol rai. Chymo be, mae hwnna wedi dalan llygadu, dwi'n licio'r cefndir yna, felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A pan i chi'n ychwanegu nhw, chi'n gweld, mae e just yn newid y cefndir sydd â chi ar eich cynfas, felly allwch chi drial nhw mas, a'r brofi, mae hwnna'n un bach neis hefyd. A'r brofi gyda'r gwahanol gefndiroedd, tan bod chi yn hapus, licio hwnna hefyd, gyda'r un i chi wedi dewis. Wel, chi'n gwybod beth, fi'n mynd i fynd nôl i hwn, o'n i yn hoffi hwnna. Right, dyna ni. I wedi dewis cefndir. Felly, allwn ni nawr ddechrau meddwl am teitl. Teitl ein ffeithlyn. Wel, dwi'n mynd i glicio fan hyn ar y chwith ar y botwm T am testyn. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Clicio ar y botwm glas. Dyma fe. Nawr, dwi ddim yn ei weld hwn, chi'n gweld mae'r sgrifen yn ddi a mae'r cefndir yn dywyll. Felly dewch i ni gael newid lliw y testyn nawr i fod yn wyn. A ni'n barod nawr i deipio'r teitl i fewn. Nawr, os ych chi'n chwilio am y teitl, allech chi ddod fan hyn, iawn, RMS Titanic, diogelwch ar y môr, 1912 versus yn erbyn, gair lladin yw na ar gyfer cymharu gyda, neu yn erbyn. Nawr, right, wel, bant yn ni de, ych ni gael teipio hwnna mewn. Nwn ni roi mewn yn gynta, RMS Titanic. A wedyn dwi'n mynd i fynd lawr i'r linell nesaf, gan wasgu ar y botwm return neu enter ar y bysellfwrdd. A teipio diogelwch ar y môr. Neu, os ych chi'n gweld yn haws, beth am just copio hwn. Diogelwch ar y môr. Copy text. Enwedig os ych chi ddim yn coed siŵr fel i gael to ar yr o, yna mae copio fe o fan hyn. Mynd i wneud siŵr bod chi'n cael hwnna, felly mewn â fe. Nawr, i lido, i wneud paste, na gys eisiau chi wneud yw clicio lan ar y 3 dot ar y top fan hyn, 3 dot, a chi'n gweld, glido fanna. Na ni, diogelwch ar y môr. A i lawr i linell nesaf, lle deipio'r un yma, o'r drydydd linell, i linell ola yw just y flwyddyn nath y Titanic suddo, sef 1912. Bwlch. Versus, felly, dwi ddim yn mynd i deipio'r gair lladin cyfan versus, fel na, dwi just yn mynd i roi fys a y talnod llawn. Dyna'r y ffordd mwy cryno o deipio versus. A wedyn just nawr. Na fe. Right. Nawr. Dwi yn mynd i nesaf licen ni bod pob llinell yn llenwi ar draws y bocs. Chi'n gweld ar hyn o bryd, dim ond un linell sy'n llenwi ar draws y bocs, sef yr un ganol, diogelwch ar y môr.
Mae'r linell gyntaf, mae yna fwlch enfawr gyda ni fan hyn, ar ôl y gair Titanic, a wedyn o'r linell olaf, mae yna ni fwlch hefyd fyna ar ôl y gair nawr. Nawr hoffen ni bod bob linell yn llenwi ar draws. A mae yna fotwm special yn Adobe Express sydd ddim yn ei wneud hwnna i ni. Sef y cynllun testun dynamig. Felly na gyd sy'n angen i wneud yw clicio ar y chwith fan hyn ar y cynlluniau testun. A lan ar y top, mae eisiau dewis dynamig. A be mae'n mynd i wneud yw, mae'n mynd i droi popeth yn brif lythrennau. Ond, chi'n gweld beth mae hefyd yn wneud, mae'n mynd i newid maint y ffont ar gyfer pob llinell fel bod e'n llenwi reit ar draws y bocs. Sydd yn effaith gret os ych chi moyn llenwi petrial gyda darn o destun, rhywbeth fel yna. Right, wel, beth am chwilio am ffont addas ar gyfer hwn? Beth am chwilio am ffont addas? Dwi ar gyfer hwn yn mynd i chwilio am ffontiau condensed. Nawr, ffontiau sydd wedi cael eu cywasgu, mae hwnna'n meddwl. Ffontiau sydd wedi cael eu gwasgu mewn yn denau. Felly, allwch chi chwilio am ffontiau condensed sydd wedi cael eu cywasgu, gan fynd i le mae enw'r ffont sydd dan ni nawr, sef Source Sans 3, a sy'n ei just dechrau teipio'r gair condensed. Dwi'n eisiau chi dipio fe gyd, just C-O-N-D-E, na fe, bydd hwnna ddigon siwr o fod. Dyma ni, a chi gweld mae popeth sydd da fi fan hyn nawr yn ffontiau condensed. Allwn ni glicio fan hyn i weld 55 o ffontiau eraill condensed. Right. A na gyd dwi'n mynd i nawr ysgrolio trwyddo, gweld pa un o'r ffontiau yma sydd fwyaf addas ar gyfer ffeithlyn am y Titanic. Dwi'n hoffi hwnna, Mozilla, chi gweld mae'r T yn gryf, yn dweud. Dwi'n hoffi'r llunellau bach na'n dod lawr o dop y T. Hwna'n ffont da ar gyfer e. Felly, sgrolwch trwyddo, a dwi'n jyst yn chwilio pa ffont condensed sydd fwyaf addas ar gyfer y ffeithlyn yma ar y Titanic. Dwi eisiau un sydd falle yn ymddangos yn gryf, sydd ddim yn rhy fodern, achos wrth gwrs mae hwn dros 100 mlynedd yn ôl. Hwna'n un da hefyd, Jimbo Standard, chi gweld hwnna? Jimbo. Licio hwnna. Right, dwi'n meddwl mae Jimbo sy'n mynd â hi i fi, felly dwi'n mynd i ddewis Jimbo fan hyn. Dyna ni. Nawr, ydych chi wedi dewis eich ffont, allwch chi hefyd, just edrych i weld, beth arall sydd yn y teulu? Nawr te, mae condensed, ond mae da ni bold condensed a black condensed i gael hefyd. A mae rai fan hyn chi weld expanded, wel dwi ddim eisiau reina, ond dwi yn hoffi'r black condensed yma, mae'n gryfach eto, chi weld. Felly, jyst drychwch yn y teulu ffontiau. Nawr te, ie. Hwna'n dala'r sylw nawr ar gyfer y teitl. Right. Wel, fel i ni wedi gymharu, fel i ni ddangos bod pethau wedi gwella'n sylweddol o ran diogelwch ar y môr i gymharu gyda 1912. Wel, beth sydd dan ni yn yr enghraifft yw y lliw coch a wedyn y lliw gwyrdd yma. Felly, dewch i ni gael dechrau meddwl am ar trionglau bach yma, yn pwyntio mewn at y teitl. Dewch i ni gael edrych ar hwnna te. Right. Felly, mae'r triongl yna mynd i fod yn y siapiau. Felly, i ddod o hyd i siap, dwi eto mynd i ddod i'r botwm ychwanegu cynnwys. A dwi eto yn dod i'r elfennau, ond tro yma, dwi ddim yn mynd am y cefndiroedd, dwi'n mynd i fynd i'r siapiau. Felly, llai sgrolio draw ar y top, i'r siapiau. A be dwi eisiau yw triongl. Nawr, dwi'n mynd i fynd am triongl. Dechrau ni gael dod o hyd i'r triongl gyntaf, le maen nhw. Cynni, triangles. Dyma'r triongl dwi'n ni ddefnyddio gyda, chymod, y cornel bach crwn, 3 cornel crwn. Ond allwch chi ddefnyddio pwy bynnag triongl ych chi eisiau, allwch chi ddefnyddio un mwy miniog os ych chi eisiau. Ond dwi'n mynd i fynd am yr un yma, gyda'r corneli crwn. Chi mewn â fe, dyna fe, mae yna, ond mae e'n ddir fo med. Nes i ddod mewn â un bach arall, sgwylwch ar hwnna. Right, yn y bin na ti, clicio ar delay. Right, nawr der, un yma. Nawr, dewch i ni gael newid lliw yr un yma i'r coch. Y coch ar gyfer 1912 wrth gwrs, yr holl bethau o ddim yn ddiogel wrth deithio ar y môr. Felly dwi'n mynd i newid lliw llenwi y triongl.
Mae yna ddau goch fan hyn. Mae yna goch fwy tywyll a goch chydig mwy golau. Felly mae lan I chi, meddyliwch pa un I chi'n hoffi ore. Felly yna fynd yma'r un golau, dwi'n meddwl. A beth dwi'n mynd I wneud nawr yw cylch droi y triongl fel bod y pwynt yn gwynebu mewn. Felly yna gydio yn y ddolen cylch droi. Dyna ni, troi'r triongl o amgylch. A nawr, dwi ddim yn meddwl bod fi eisiau gweld chymod, yr cornel crwn, y ddau gornel crwn ar y cefn, just yr un felly. Na ni, felly na I just mynd â fe bant o'r dudalen ychydig. Fel na. Gret. Wel, beth am un gwyrdd te, rwch o draw I awgrymu bod pethau llawer mwy diogel ar y môr nawr. Wel, dewch ni gael dyblygu'r triongl coch. Clicio ar y triongl, a wedyn chi'n gweld, mae yna fotwm ar top fan hyn sy'n dweud dyblygu. Na ni, dyma fe. Newid I liwau o'r coch I liw gwyrdd. Mae yna ddau wyrdd yma. Dwi'n mynd I fynd am yr un yma. A wedyn, allech chi ddefnyddio'r ddolen cylch droi, neu allech chi ddefnyddio o dan safle y botwm troi yn llorweddol I just flipio fe o amgylch yn berffaith. Fel na. Gret. Right, dewch ni gael rhoi hwnna lan te. Nawr, bydd y llinellau pink yn eich helpu chi nawr I gael pethau. Dewch ni gael symud y testyn lawr mas o'r ffordd. Nawr te, bydd y llinellau pink yn eich helpu chi I gael hwn yn union yn y man cywir. Dyna ni. Chi'n gweld llinell binc na'n gweud bod wedi leino lan ar y gwaelod. Fel na. Gwych. Right. Wel, mae'r ddau na'n edrych yn gret. Felly nôl lan ar testyn te. A nawr llwch chi just gweld os na tyma bach o le, a mae I wneud y testyn ychydig yn fwy, I lenwi'r bwlch rhwng y ddau. Y triongl. Hyfryd. Hyfryd. Right. Wel, cyn sy'n mynd mlaen o'r testyn, jyst yn mynd I wneud ambell I beth gyda'r teitl yma eto I wneud fe I sefyll mas yn fwy. Felly, dewch I ni o clicio ar hwnna, a beth am roi amlinell, iddo fe, amlinell ddi, efallai, grif. A beth am wneud yr amlinell na'n eitha trwchus. Gret. A beth am gysgod hefyd? Beth am mynd i'r effeithiau? Ac ychwanegu cysgod cryf. Dyma ni, cysgod cryf. A mae'r cysgod cryf na mewn rhyw liw llwyd ar foment. Beth am newid lliw y cysgod I hefyd fod yn ddi? Nawr, fi'n licio'r effaith yna. Yr amlinell a'r cysgod di yn edrych yn gret. Un beth olaf felly yw I glymu y lliw coch peryglus gyda'r flwyddyn 1912 a'r lliw gwyrdd mwy diogel gyda nawr. Felly beth am I ni just newid lliw y testyn ar gyfer 1912. Felly ni fynd nôl fan hyn I golygu. A newid ew fod yn wyn I fod yr un lliw coch. Na ni, mae e'n dangos na bod yr lliw coch yma'n perthyn I 1912. Chi'n gweld, ni'n clymu'r ddau beth na ti gilydd. A wedyn nawr... Wps, ni'n moyn symud e. Nawr, dewis hwnna, a newid lliw hwnna I fod. Nawr, os ych chi ddim yn cofio pa liw wnaethoch chi ddefnyddio, chi'n gweld mae hwn yn ddefnyddiol, dyma'r lliwiau mewn defnydd. Dyma'r lliwiau dwi wedi defnyddio hyd yn hyn yn y dyluniad. Hwna'n handi iawn. Right, dyna ni. Nawr, dwi'n meddwl bod hwnna wedi helpu lot ar y testyn yn dweud. Mae'r amlinell ddi yn neud e fwy cryf, mae'r cysgod yn cool, a wedyn mae'r lliw na yn dangos I ni. Coch yw 1912, a nawr yw'r gwyrdd, a mae hwnna'n mynd I helpu ni nes ymlaen yn y dyluniad. Iawn te. Wel, gan bod ni siarad am y môr, beth am ni gael falle cylch achub, belt achub fan hyn falle. Dewch ni gael mynd I chwilio yn yr eiconau. Ychwanegu cynnwys, elfennau, a tro hyn, nid y cefndiroedd, nid y siapiau, ond draw eto i'r eiconau. A dwi'n mynd I chwilio falle am life belt. Life belt. Dyma ni, math yma beth. Nawr, dwi'n mynd I newid lliw
ar hyn o bryd, mae rai sy'n dangos fan hyn i gyd yn ddi. Iawn, mae popeth sydd wedi lliwio yn ddi. Felly dwi'n mynd i fynd am un sydd yn ddi, a lot o ddi arno fe, fel hwn. Mewn na fe. O, na fe, chi'n gweld, mae'n wyrdd yna. Ond be na i wneud nawr yw newid e i fod yn wyn, dwi'n meddwl. A nawr allai roi hwnna lan fyna ar y triongl. Nawr, fi eitha licio bod y raff na yn dod dros ymyl y triongl. Mae'n gwneud siap y triongl ychydig fwy amwys yn dweud. Dwi ddim mor amlwg beth yw'r triongl na nawr. Yn rhoi effaith cwl iawn. Dewch ni gael dyblygu hwnna te. A gosod yr llall, a'r llinellau pinc yn helpu ni. Dyna ni, llinellau pinc yn helpu gweithio bod popeth yn gyfartal. Ie, mae'r effaith yna gyda'r belt achub na'n yn lot o help yn dweud. Dwi'n zoom o reit mewn yna. Iawn, wel, dewch i ni gael dechrau meddwl am yr ffeithiau. Nawr, fel ddwedes i, chi'n mynd i ddewis 3 peth i gymharu am ddiogelwch ar y môr. Felly mae eisiau 6 bocs arno ni ar gyfer y ffeithiau. 3 ar gyfer 1912 a 3 ar gyfer nawr i gymharu gyda amser maes yn ôl. Right, wel, dewch i ni gael mynd ôl i'r siapiau te. Iawn? Felly dwi'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys, a dwi'n mynd i fynd i'r elfennau eto. A dwi'n mynd i'r siapiau. Nawr, dwi ddim yn chwilio am siap o'r enw life belt, felly na i gael gwared ar y chwiliad na. A be dwi'n chwilio am yw just petrial. Iawn, petrial gyda gymyl yn y fe. Rhywbeth fel hyn yn gret. Iawn, nawr, hoffen ni i'r llenwad i fod yn wyn. Llenwad gwyn, gret. Ond wedyn hoffen ni'r amlinell, y border, i fod yn goch. Na fe. A wedyn lle roi hwn draw fan hyn. Nawr, licen ni bod yr ymyl yn fwy crwn fel sydd da ni ar y triongl. Mae da ni'r cornel crwn fan hyn. Felly, beth am fynd i grynder y corneli a cynyddu hwnna. Nawr, llwch chi roi fe chydig bach. Neu reit lan i'r top os ych chi eisiau. Lan i chi. Dwi'n licio bod e reit ys y top. Nawr, dwi ddim yn moyn gweld pen yma. Dwi ddim yn moyn gweld yr ochrau crwn yma. Just y ddau yma. Felly be na i wneud yw ymestyn e fel bod e reit bant o'r dudalen. Fel yna. Na hi. Gret. Right. Nawr. Mae un dy fi fyna. A be dwi'n mynd i wneud yw dyblygu fe ar gyfer y 2 ffaith arall. Nawr, dyblygu. Nawr, mae tric bach dyn ni fan hyn. Os newn ni roi un union ble ni moyn ar y top, a un yn union ble ni moyn ar y gwaelod, a licen ni bod nhw i gyd wedyn yr i gysgaru yn 10, beth yw'n ni'n wneud yw just llusgo bocs dros nhw, a o dan safle, allwn ni ddosbarthu yn vertigol. Na ni, a chi'n gweld, mae'n mynd i roi bwlch, chi'n chi ddosbarthu ar draws fyd, os chi eisiau hwn, mae'n mynd i roi bwlch perffaith i chi rhwng y 3 bocs. Wel, nawr bod fi wedi gwneud hwnna, fi'n credu bod, lle i rai ni fod bach yn fwy, dda ni'n meddwl. Ydw, dwi'n meddwl. Mae'r bwlch yma bach yn rhy fawr. Felly, chi'n meddwl beth? Fi'n ei gael gwared ar y ddoi newydd na. Neud hwn yn fwy. Fel na. Neud siŵr bod crynder y corneli lan. A na i wneud yr tric dyblygu eto. Dyblygu. A roi'r un. Na i reit ar gwaelod ble dwi eisiau fe fod. Wedyn lle lusgo bocs dros y tri. Safle a dosbarthu yn vertigol i gael y gap rhwng bob un. Bwsh. Na fe, yn berffaith. Gret. Wel. Dewch i ni gael dyblygu. Chi'n meddwl beth fi'n gwneud? Fi'n ni lusgo bocs dros y 3 yma. A dwi'n mynd i ddyblygu'r 3 ohonyn nhw. 3 dot. Dyblygu. A mae'r 3 newydd yma. Allai just llusgo nhw draw. Na ni. Fel yna.
A tra bod y 3 di dewis, gewch chi lusgo dros nhw tos chi eisiau, dewch i ni gael newid lliw y border i'r gwyrdd. Aha! Nawr, falle bod chi'n meddwl nawr, dal sôn, maen nhw fwy i'r chwyth, dyn nhw ddim yn y canol, felly allwch chi lusgo dros y cyfan, a mynd i'r safle, a... Wps! Fi wedi clicio'r un anghywir. Right, dad wneud. Camgymeriad. Gynni. Right, a newn ni chysg... Na fe, llwn ni symud nhw ar draws. Chi'n gweld mae'r linell binc yn dangos bod hwnna'n union yn y canol. Hyfryd. Wel, mae hwnna'n edrych yn wych. Nawr, chi'n cofio fel ni'n dweud chi gyda'r belt achub bod e'n effaith cwl pan ni'n cuddio beth yw siap gan roi siap arall ar ei benne. Wel, ni'n mynd i wneud yr un peth nawr. Ni'n mynd i roi smotyn bach lliw ar flaen bob un o'r siapau yma. Felly, i fi'n mynd i fynd nôl i'r siapiau eto. Ychwanegu cynnwys, elfennau, siapiau, a dwi jyst eisiau cilch syml llawn. Dyma ni, hwn, cilch llawn syml. Mewn o fe. A licen ni hwn i fod yn y lliw coch. Nawr, mae hwnna lot rhy fawr ar y foment. Dwi'n mynd i ddod lawr y maint hwnna i wneud enrhyw smotyn bach. A dyma ni, dwi'n jyst yn mynd i roi fe fanna ar flaen y siap. A mae'n gwneud effaith cwl iawn i ni. Right, wel unwaith dwi'n gwneud un, dwi'n gallu dyblygu hwnna. Gosod chi'n gweld chi'n eich pink yn helpu bob tro. Lawr o fe, gosod perffaith. Dyblygu hwnna lan i'r top fan hyn. Wel, wrth gwrs, mi eisiau newid lliw y smotyn yma i'r gwyrdd. Dyna ni. A nawr, allai ddyblygu. A mae'r llinellau pink yn helpu ni. Dyna ni. Wel, mae'n boxes ni i gyd yn barod ar gyfer y ffeithiau. Na gyd sy'n ni'n ei nawr yw dewis beth hoffen ni gymharu am ddiogelwch ar y môr rhwng 1912 a nawr. Felly, mae 5 ffaith dy fi fan hyn, felly falle na i wneud am yn ail. Felly na i ddechrau gyda badau achub. Felly'r ffaith cyntaf yw, yn 1912, doedd dim digon o gychod achub gan yr RMS Titanic, felly doedd dim lle i lawer o bobl. Right, newn ni ddewis y testyn, clic a drag, llusgo dros fe, a dewis copy text. A draw ar Express, dwi'n mynd i ddechrau blwch testyn newydd. Felly am testyn draw ar y chwydd, ychwanegu testyn, a mae'n cofio'r ffont diwetha nawr da fi. Felly, dewch i ni gael glido hwnna mewn, 3 dot, glido. Right, nawr, bach o waith dyn ni'n neud nawr i ffitio fe mewn. Felly, llwn ni, licen ni bod efallai ar tair neu 4 llinell, felly dwi'n mynd i gydio'n y ddolen hir yma, chi'n gweld dwi'n llusgo, a mae hwnna newid sawl llinell sydd gyda ni. Dyna ni, 4 llinell fyna. Wel, a'i gael ei ffitio, mae eisiau bod y testyn yn llai. Fel na. A wedyn dwi'n meddwl bod eisiau ni falle i ganoli'r testyn hefyd. Ie, gred. Ydyn ni moyn gwthio fe 5 llinell? Ie, credu bod hwnna yn edrych fwy taclus. Mae llenwi'r y bocs yn well, yn dwi? Ie, 5 llinell, dwi'n meddwl. Felly mae lan i chi beth ewch chi am. Right, cofiwch hefyd, mae wedi dewis yr un ffont, felly ar hyn o bryd mae e'n defnyddio Jumbo Standard yn y black condensed. Wel, oedd yna wahanol fersiynau yn y teulu, chi'n cofio? Oedd yna bold condensed a just condensed arferol. Felly, dewch i ni gael trio felly un o rai eraill. Dyna ni. Fel bod yn teitl ni ddim yn gweiddi cymaint a... Sori, fel bod yn ffeithiau ni ddim yn gweiddi cymaint ar teitl. Ni moyn bod y teitl yn gweiddi. Hei, edrych yn y fi. Ond y ffeithiau, dyn ni'n moyn bod nhw'n cystadlu gormod gyda y teitl. Right, wel, fi di hala lot o amser, nes i dreulio llawer bach o amser yna, nid o fe, yn gosod y blwch testyn yma, ond mae e werth wneud hwnna unwaith, oherwydd beth llai wneud nawr yw dyblygu hwn. Chi'n gweld, dewis y testyn,
A lan ar y top, dyblygu. Allai just symud hwn nawr yn ofalus I bob siap arall, a mae'n mynd I fod yr un ffont, yr un maint, mae'n mynd I fod wedi gwthio I 5 llinell, a na gyd sy'n angen I fi wneud wedyn, wrth gwrs yw newid y testyn bob tro. Ond bydd y ffont a maint y ffont a golwg I gyd yr un peth bob tro. Right. Dyna ni. Right, wel. Dyna oedd y sefyllfa yn 1912. Ond beth yw'r sefyllfa nawr am gychod achub, am fadau achub? Wel, dewch chi gael gweld. Nawr, mae llongau modern yn cario digon o gychod achub I bawb. Gyda lle ychwanegol rhag ofn. Nawr, oherwydd, os ych chi'n gyfarwydd y stori y Titanic, un o'r pethau chi'n bod trist iawn yw, o ddim digon o gychod achub, o ddim digon o fadau achub ar y cwch I bawb, ond hefyd, oedd y rai, oedd yna ddim hyd yn oed yn llawn. Nath lot ohonyn nhw adael y cwch pan o'n nhw braidd yn wag. Felly, chymod, yn meddwl bod hyd yn oed llai o bobl wedi cael cyfle I cael ei achub wedyn. Felly nawr, mae yna, dewch ni glido hwn mewn. Dewis y testyn na nawr, a wedyn 3 dot, glido. Dyna ni. Felly nawr, mae yna ddigon o le I bawb ar y badau achub, ond mae yna hyd yn oed fwy. Achos mae pobl yn gwybod nawr ers y Titanic, bod just cael digon o fadau achub ar gyfer fan o bobl sy'n ar y cwch ddim yn ddigon. Mae eisiau cael mwy na digon o le. Oherwydd I rai cychod achub yn gadael yn hanner gwag efallai. Felly mae angen neud yn siŵr bod digon o le os mae hynna'n digwydd. Right, mae'r ffaith yma wedi gwthio I 6 llinell. Felly dewch I ni gael just cydio yn y ddolen ochr yma. I weld, na fe, ydw i'n chi cael I 5 llinell yn daclus? Ydw. So hwnna mor bwysig yna, ond dwi'n hoffi cael y twtches bach yna a cael cydbwysedd balans ar y testyn, os oes modd. Right, ffaith nesa. Dwi'n mynd I neidio i'r mynyddoedd ia. Yn 1912, roedd hi'n anodd gweld mynyddoedd ia, dych chi'n cael copio hwn te. Anodd gweld mynyddoedd ia, a doedd dim system i'w tracio. Oedd neb yn gwybod ble oedd y mynyddoedd ia mawr ma. Mae'n draw fyna. Chi dewch I ni gael glido hwnna mewn. 3 dot glido. Right, mae hwnna wedi mynd I 4 llinell, felly allwn ni wthio I 5. A wedyn, beth am nawr te? Wel nawr, mae mynyddoedd ia yn cael ei tracio gan ddefnyddio radar a lloerennau mwyn eu hosgoi yn gynnar. Iawn, mae nhw a tags arnyn nhw. Mae pob mynydd ia, I ni'n gwybod ble mae nhw I gyd ar bob amser, fel bod y llongau'n gwybod os oes un yn debygol I fod yn agos iddi llwybr nhw, fel bod nhw'n gallu osgoi y mynydd ia. A dwi just yn symud, chymod, cydio yn y ddole, neu trwy bod ni'n ffitio 5 llinell yn daclus. Hyfryd. Right, ffaith ola te, na I neidio lawr i'r reolau. Wel, oedd llai o reolau diogelwch yn 1912, a doedd llongau ddim yn cael ei gwirio'n ofalus o gwbl. Copio ni'r testyn yna. A lawr ni fan hyn, dewis y testyn yma. A I mynd I lido hwnna ni lefe. Wedi ffitio berffaith I 5 llinell, fel mae e. A nawr na I ddewis yr un yma. Beth am nawr te? Wel nawr, mae reolau diogelwch rhyngwladol llym I gael, sy'n sicrhau bod llongau yn ddiogel a bod nhw'n barod ar gyfer argyfyngau. Dewis hwn. Glido. Dwi hwnna ddim yn ffitio, sgylwch. Nawr te, mae bach o waith dyn ni'n neud. Mae wedi dod I ffitio. Nawr, petai hwnna ddim wedi dod I ffitio o gwbl, chymod, falle bydde rhaid I fi I wneud y ffont yn llai. Dwi'n ysgoi wneud os dwi'n gallu. Dwi'n licio bod ffontiau yr un maint ar ddarn o waith fel hyn. Mae'n edrych yn fwy taclus. Ond os bydde'r rhaid, os bydde'r darn o ola na o wybodaeth yn rhy hir, fydden ni wedi gorfod felly wneud y ffont yn llai. Ond dwi ddim wedi gallu gorfod, mae wedi ffitio yn neis fyna. A mae yna gydbwysedd hyfryd rhwng y testyn bob tro, ond oes e? Balance bach neis.
Right, wel, ni bron iawn ar ben gyda yn ffeithlyn ni. Yr unig beth licen ni nawr yw i roi rhyw ddelwedd bach rhwng pob un i'n dangos beth i ni'n trafod. Wel, yn gyntaf gwrs i ni'n trafod badau achub, felly dewch i ni gael mynd i chwilio am lun addas. Felly dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, ac unwaith eto dwi'n dod i'r elfennau, ond am y tro cyntaf heddi dwi'n mynd i fynd i'r asedau dylunio. A na i chwilio mewn mynd hyn am rhywbeth fel rowboat. Achos, chwod, na beth oedd badau achub nôl yn oes y Titanic, oedd just cwch fel hyn. Cwch rwyfo bach. Dyma ni, beth fel la, delfrydol, mewn o fe. A beth dwi'n mynd i wneud gyda'r cwch yma yw just i roi na ni, chymod, yn pontio y ddoi smotyn lliw. Allwch chi arbrofi gyda'r maint? Just bod e'n cysylltu'r ddoi smotyn lliw na. Ie, mae hwnna'n edrych yn gred. Right, wel, mynyddoedd ia yw'r un nesaf. Felly, dewch ni gael chwilio am iceberg. Felly, nôl i yr elfennau, i'r asedau dylunio, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am iceberg. Iceberg. Yma ni. Lot o rai da fan hyn. Dwi'n lygo'r un yma. Arddull cartŵn cool ar hwnna. A un y to, jyst arbrofi gyda pa faint sy'n gweithio. Bydwch chi'n mynd rhy fach gyda rhain. Mae lled yn i'r dudalen i fynd yn fawr. Sdim angen gweld y smotiau lliw na. Eto, fel ni wedi sôn cwpl o weithiau, y fwyau ni'n cuddio pethau, mae'n fwy diddorol, no e? Dwi ddim yn amlwg nawr, mae doi gylch yn sownd i ddoi petrial gyda corneli cronew yn y gwbl. Mae'n edrych fel rhyw ddyluniad cool i chi wedi creu. Right, wel, ar ôl a wedyn te yw reolau. Be gai am hwn te? Ewn ni nôl i'r ychwanegu cynnwys i'r elfennau. Ewn ni chwilio fan hyn am rules. Triwn ni hwnna. Ie. Mae hwnna'n eitha da. Ie. Neu fi'n cael... beth am rhywbeth fel checklist? Checklist. Chymod, bod rhywun yn mynd rownd y cwch yn gwirio. Dyma ni, math yma o beth. Digon o fadau achub. Digon o vests achub gyda pawb. Fi'n licio hwnna. Mae sawl un da fan hyn. Sawl un da fan hyn. Gret. Hwnna'n hoffi ni, dwi'n meddwl. Bod yna 3 peth wedi cael tic yn barod. Mewn o fe. A i roi na ni. A na fe. A i ni wedi gorffen ein ffeithlyn. Nawr allech chi ddefnyddio yr techneg yma, yr sgiliau yma, i gymharu unrhyw beth. Allech chi gymharu eich pentre chi gyda eich dinas agosa. Allech chi gymharu, wrth gwrs, allech chi gymharu unrhyw ddau gyfnod. Gallwch chi ddefnyddio hwn i gymharu unrhyw ddau beth. A sdim rhaid i chi ddefnyddio'r coch a'r gwyrdd i ddynodi chymod da a drwg. Allech chi jyst defnyddio 2 liw gwahanol na. Un i gynrychioli y dre, un i gynrychioli'r pentre. Un i gynrychioli mynyddoedd, un i gynrychioli yr arfordir. Chymod, beth bynnag i chi moyn cymharu, a i chi nawr ar sgiliau i greu ffeithlyn taclus iawn fel hyn. Wel, wech i ni enwi fe. Felly lan o'r top, ble mae'n dweud D-deitl. Dwi'n mynd i enwi hwn yn ffeithlyn Titanic 2026. Na ni, a os i chi wedyn moyn argraffu hwnna, allwch chi lawr lwytho fe fel PDF i argraffu. Os chi'n gwybod bod chi'n mynd i argraffu, PDF safonol yw'r peth gorau, neu PDF argraffu. Ond os i chi wedi lawr lwytho PNG, chi'n bod, allwch chi wastad argraffu hwnna hefyd, dwi'n mynd lot fawr o wahaniaeth. Neu, wrth gwrs, os nad ych chi moyn lawr lwytho ac argraffu, allwch chi rannu eich ffeithlyn yn ddigidol gan glicio ar rannu, ac yn hyrchu dolen gweld yn unig. A dyna ni, wrth greu'r ddolen, mae'n rhywun sy'n clicio ar y URL yna'r cyfeiriad we na wedyn, yn mynd i weld eich ffeithlyn bendigedig chi yn cymharu diogelu ar y we yn 192 gyda nawr. Right wel.
ni'n barod i fynd ymlaen i'r weithgaredd nesaf, dwi'n meddwl. Felly, cyn bod fi'n neud o draw i'r weithgaredd nesaf, dewch i ni gael just sôn yn gyflym. O, dwi wedi clicio ar y pethau gywir nawr. Clicio ar hwn. Na ni. Dewch i ni gael just sôn yn gyflym am y gwers i byw. Nawr, hon yw gwers byw thema gynta y tymor. Tymor yr haf wedi cyrraedd. Nawr, mae pob gwers byw o nawr hyd at hanner tymor Silgwyn, hanner tymor Sefo'r Urdd, i gael i'w cyfrestru gan fynd athrawon i adobe.live lessons. Mae pob thema fyna. Wythnos nesaf mae'n ddiwrnod y ddeiar. Wedyn mae'n ddiwrnod y gofod mewn bythefnos. Wel, lot i drafod am y gofod yn dod ar ôl yr daith hynod gyffroes ddiweddar i'r lleiad, felly byddwn ni'n trafod hwnna. Felly, cyfrestrwch athrawon gan fynd i'r ddolen uchod fan hyn, adobe.live lessons ar gyfer y sesiynau sydd i ddod. A os ych chi yn costio'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi bod yn cofio mae Titanic heddi athrawon, yna fydden ni'n dwlu gweld y lluniau i chi postio hefyd gyda gwaith eich dosbarthiadau chi ar Adobe Express. Felly, please tagiwch fi mewn at Meredydd J, neu felly chi tagio at Ysgol Ddigidol. A os licech chi bod pawb o gymdeithas athrawon, o gymuned athrawon Adobe yn gweld beth chi'n postio hefyd ac yn gwneud ar Adobe Express, yna defnyddiwch yr hashnod Adobe Edu Creative pan ych chi'n postio. Right, mlaen yn i'r ail weithgaredd. Felly, bant yn un. Nawr, i fynd nôl i dudalen cartref Express, na gyd straen i'n neud, yw clicio a liwgar yn y cornel top ochr chwith. Dyna ni. A mae hwnna'n mynd â ni nôl. Dyma ni nôl ar dudalen cartref Adobe Express. Nawr, i ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly, dewch i ni gael clicio ar yr cerdyn glas sy'n dweud creu fideo. Wel, beth ni'n mynd i fod yn creu fideo yna fe? Wel, dewch i ni gael mynd i edrych te ar dudalen weithgareddau. Wel, dyma ni'n mynd i fod yn creu fideo. Ni'n mynd i weld pa mor hawdd yw i fynd â y ffeithiau ni wedi defnyddio yn y weithgaredd gynta i gynhyrchu fideo. Lot o bobl yn meddwl bod creu fideo yn anodd, ond ni'n mynd i weld bod e'n rwydd iawn. A ni'n mynd i ddysgu sgiliau fel trosleisio, animeiddio cymeriad falle, animeiddio testyn, trawsnewidiadau golygfa a cerddoriaeth gefndirol. Right te. Wel, draw fi Adobe Express. Dyma fi ar y fideo. Wel, peth cyntaf o eisiau fi rhyw gefndir da. Fel nes i ddechrau'r trwetha gyda'r dark waves. Dwi eisiau rhywbeth tebyg ar gyfer hwn. Ond wrth gwrs, mae hwn yn fideo, felly gallu cefndir yma fod yn symud. Felly dwi'n mynd i glicio ar ychwanegu cynnwys i'r cyfryngau, a dwi'n mynd i fynd i fideos y tro yma. Iawn, ychwanegu cynnwys, cyfryngau a fideos. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am rhywbeth fel dark waves. Dyna ni, mae rai da fan hyn. Nawr, dwi wastad yn chwilio am fideos le mae eitha lot o symudiad. Dwi'n mynd licio fideo le mae'n llonydd iawn. Mae hwnna nawr yn cool, ond mae'n araf. Fi'n licio gweld mwy o symudiad. Allech chi hefyd chwilio am rhywbeth fel, ysgwni os mae dark ice yn mynd i roi rhywbeth i fi. Ar gyfer yr ia. Sgwylwch ar hwnna, de. Waw. Mae yna rai da fan hyn. Felly, chwiliwch chi, ond dwi'n mynd i fynd, dwi'n meddwl am yr dark waves. Oedd hi'n da fan ar, yw donau di o'n i'n hoffi nhw. Dych chi'n gweld, rhain, sgwylwch ar hwn. Nawr de, edrych yn dywyll ac yn oer ac yn ddychrynllid. Felly dwi'n mynd i glicio hwnna. A dyna fe mewn. Llwch chi wylio'ch fideo'n syth nawr gan glicio ar y botwm chwarae sydd fan hyn. Dyna'r tonnau tywyll fyna. Gret. Right. Wel, beth am ychwanegu teitl te? Dwi'n mynd i fynd i am testyn ar y chwith. A ychwanegwch eich testyn fan hyn. A dwi'n mynd i deipio mewn diogelwch ar y we. Ond, unwaith to, dwi'n mynd gweld e. Dych chi'n gael newid y testyn i fod yn wyn. Right. A dwi'n mynd i just deipio mewn fan hyn. Diogelwch ar y môr.
Nawr, dwi ddim yn mynd i... dwi ddim yn mynd i roi mwy na nawr, herwydd dwi'n mynd i roi troslais sydd yn dweud bod fi'n cymharu oes y Titanic gyda nawr. Font. Nawr te, mae eisiau ffont cryf arnau, felly allwn ni fynd i'r ffontiau argymhellir. Chymod, allwch chi sgrolio lawr, os yna rhywbeth yn cydio o'ch chi fan hyn, rhywbeth dramatig. Ni'n bach eitha da. Ond dwi hefyd yn mynd i fynd i'r cynlluniau testun dynamig. A ni gwthio fe, a gallwn fod yn eitha mawr. Na ni. Nawr, dwi'n mynd i roi amlinell fach i hon hefyd. Felly, dewch ni gael roi amlinell. Beth am amlinell llwyd tywyll yn hytrach na di? A mewn i hwnna'n eitha trwchus. Fel na. A wedyn, licen i weld yr tonnau trwy y llythrenau gwyn. Felly, beth am ddod lawr a anrholoiwedd y testun yma chydig? Dim lot. Just lawr i rownd yr 80-90%. A na ni, chi nawr gweld mwy o'r tonnau tu ôl. Dych chi'n gweld, oedden ni'n gweld y tonnau'n symud tu ôl y testun. Ydyn. Cool. Right. Nawr, beth am gael y testun i hun i symud? Fel bod e hefyd yn arnofio ar y môr. Wel, llwn ni'n neud hwnna'n hawdd ar Adobe Express gan glicio ar animeiddio. Ac yna, o dan y tab ailadrodd, mae yna effaith animeiddio o dan symud o'r enw bobio. Chi'n gweld? Dyna ni. Allwch chi glicio eto ar bobio, clicio ar y botwm yma eto, allwch ni newid pethau fel y cyflymder. Felly yna iddo lawr ar cyflymder. Ond falle bod fi eisiau'r dwysedd i fod yn fwy. Dim quite cymaint. Fel, dwi ddim eisiau bod yr llythrennau mynd i ffwrdd o'r dudalen. Felly, dim bach yn llai. Felly, ni ddod lawr ar cyflymder eto. Na ni, gred. Right, dewch ni gael gweld hwnna'n symud gyda'r fideo. Dwi'n ni ddod ar pen chwarae linell ddi nôl i dechrau, a dwi'n mynd i glicio ar y botwm chwarae. A dyma ni, chi'n gweld y tonnau'n symud, a wedyn y testun yn arnofio ar ei benne. O, hwnna'n effaith cŵl iawn. Right, wel, dewch ni gael recordio troslais David gyda hwn. Dwi'n ni ddod nôl ar pen chwarae, linell ddi, right, nôl i dechrau. Oherwydd mae'r troslais yn mynd i fynd ble bynnag mae'r linell ddi yma. A dwi eisiau troslais i fod reit ar y dechrau. Felly, nôl o hwnna dechrau. A i ychwanegu troslais, dwi'n mynd i fynd i'r botwm ychwanegu cynnwys, cyfryngau. A mae troslais ar gael i ni o dan dau wahanol tab. Naill ai cerddoriaeth neu effeithiau sain. Mae'r ddau tab yna yn rhoi'r botwm recordio troslais i ni. Does dim ots pa un i chi'n defnyddio. Felly, dwi'n clicio recordio troslais. Byddeis, beth ddigwyddodd? Clicio recordio troslais, na ni. Nawr, chi'n gweld, mae'r botwm gwella lleferydd ymlaen. A mae hwnna'n golygu bod os i fi yn pwyso digon agos i'r gliniadur, neu'r Chromebook, neu'r ddyfais, i recordio, fydd e'n cael gwared ar sŵn pawb arall, felly gall pawb yn y dosbarth fod yn recordio i sain nhw ar yr un pryd, a fydd Express yn cael gwared ar sŵn y cefndir a just cadw'ch llais chi. Felly, pwyswch mewn yn agos, yna cliciwch i ddechrau recordio, a bant a ni. Dewch i ni gael cymharu diogelwch ar y môr yn oes y Titanic gyda nawr. Na ni, dwi wedi gorffen recordio. A dyna'r clip sain fyna, bloc bach gwyrdd na sydd â chi ar y gwaelod. A be dwi'n mynd i wneud yw just llusgo diwedd. Chi'n gweld mae gormod o hwn dy fi. Mae da ni dywelwch lletwyth, awkward silence o'r diwedd. Dewch ni gael gryndo na fe. A fe gewch chi weld. Unwaith dwi'n gorffen siarad, mae e jyst yn mynd i gario ymlaen a bobio amgylch. Dewch i ni gael cymharu diogelwch ar y môr yn oes y Titanic gyda nawr. Nai, dyn ni'n moyn hwn, ydyn ni? Mae'r olygfa'r ben. Unwaith dwi wedi goffen siarad, sdim eisiau fi weld hwn ragor. Felly, dewch i ni gael just tocio ymyl yr olygfa nôl fel bod e just... Sdim eisiau bod e'n mynd yn union, just bod e chydig bach yn hirach na'r troslais. Fel na. Great. Right. Na'r olygfa gynta wedi wneud. Dewch i ni gael mynd mlaen te i'r olygfa nesaf. Felly dwi'n ni glicio ar y plus,
ychwanegu golygfa wag. Right, wel, beth dwi eisiau siarad amdano? Wel, beth am ddewis ffaith nes I ddim defnyddio yn y ffeithlyn? Enghraifft, cyfathrebu. Right, felly, cyfathrebu roedd y neges. Right, nawr, mae eisiau I fi gael rhywbeth sy'n dynodi cyfathrebu, felly rhyw'r hen radio, rhywbeth fel yna, bydde hwnna'n dda, bydde fe. Roedd negeseuon am bergl yn araf ac weithiau'n cael eu hanwybyddu neu methu, ond nawr mae llongau defnyddio technoleg fodern I anfon y derbyn negeseuon pwysig ar unwaith. Right, iawn. Iawn, dewch ni gael chwilio am y fideo yn gyntaf de. Dwi'n mynd I fynd I ychwanegu cynnwys, cyfryngau, chwilio am y fideos, a chwilio fan hyn am just radio. Yn ni weld beth gawn ni. Just, chi'n bod, fel ddweud si, fi'n licio lot o symudiad yn y clips yma. Felly, chi'n bod, rhywun yn ffysan gyda botymau yn dda. O, me, ar y môr, yn defnyddio radio. Wel, fi'n gwybod rai fi ddefnyddio hwnna. Right. Iawn, mewn o fe. A nawr, dwi'n clicio ar y clip a dwi eisiau ychwanegu fe ar y canfas gwag yma sydd â fi, felly dwi'n clicio ar ychwanegu fel haen ar gymfas. O, perffaith. Right, wel, testyn. Dych ni gael teitl am testyn, ychwanegu chi'ch testyn. Mae'n defnyddio'r un ffont, felly na I deipio mewn yn cyfathrebu. Ble mae hwnna'n mynd I edrych o'r e? Wel, am yn dwi'n meddwl. A beth am roi amlinell wen o amgylch hwn? Na ni. Na ni'n gweld yr amlinell wen o well fyna, na gyn ni. Gret. Na roi lan ar y top fyna. Right, a nawr fi'n barod I recordio troslais. Wel, newch yn siŵr bod y linell ddi yma yn y lle cywir, dechrau'r olygfa. A beth dwi'n dweud? Wel, yn syml, dwi'n dweud, yn oes Titanic, dim llawer o negeseuon yn cael ei danfon, ond nawr mae cychod yn defnyddio negeseuon drwy'r amser. Rhywbeth syml fel yna. Iawn? Os dim eisiau gweud lot, bat ni de. Ychwanegu cynnwys cyfryngau, a dwi eisiau recordio troslais, felly dwi'n mynd I fynd I naill cerddoriaeth neu ffeithiau sain, a recordio troslais. A bat ni. Yn oes Titanic, dim llawer o negeseuon yn cael ei danfon, a weithiau nhw'n cael ei anwybyddu, ond nawr mae negeseuon yn cael ei danfon drwy'r amser. Dyna ni, a dyna'r troslais. A chi'n gwybod pwy dric dwi'n mynd I wneud nawr, dwi'n mynd I docio'r olygfa nôl, fel bod yr hyd cywir. Nawr, os oeddech troslais chi yn hirach na'r olygfa, iawn, yna mae eisiau chi wneud eich golygfa chi'n hirach. Nawr, beth yw'ch chi'n neud I wneud eich fideo chi'n hirach yw I arafu fe. Oherwydd, os ych chi gwedwch clip fideo sy'n 10 eiliad, a chi moyn clip fideo sydd yn 20 eiliad, 20 eiliad, wel beth allwch chi wneud yw dewis y clip fideo, a wedyn tynnu'r cyflymder lawr I 50% sy'n meddwl bod nawr yn mynd I chwarae ar hanner cyflymder, mae'n mynd I gymryd dwywaith gymryd amser. A wedyn allwch chi lusgo yr olygfa mas I fod yn hirach. Iawn, felly os nad yw'ch fideo chi'n ddigon hir, y tric rhwydda yw I arafu y fideo, ac mae hwnna wrth gwrs yn dyblu I hyd e. Allwch chi hyd yn oed fynd lawr I -100. Iawn? Efe -100? Nag e. I 25%, sori. 25%. Felly bydd e 4 gwaith mor hir. Right. Y math sy'n cael ei wirio fanna. Right, nawr te. Beth sy'n nesaf? Wel, mae y camau nesaf I ni nawr yn rwydd. A herwydd, allwn ni ddefnyddio'r olygfa yma fel templed ar gyfer gweddill y fideo. Dwi just yn mynd I glicio'r 3 dot a dwi'n mynd I ddyblygu fe. Dyma ni, nawr mae da fi cyfathrebu fan hyn a mae da fi cyfathrebu fan hyn. Right, be dwi'n mynd I siarad amdano nesaf te? Wel, ymarferion diogelwch. Ymarferion diogelwch, safety drills. Right. Dewch I ni gael newid y fideo de. Clic ar y fideo. A dwi'n mynd I fynd I ddisodli fe. Ddisodli. A disodli y fideo gyda fideo arall. Allai chwilio mewn yn hyn nawr am rhywbeth fel life jacket.
Dyma ni. O, can ni? Perffaith. Rhywun yn gwisgo vest achub. Right. A mewn fan hyn, wel, y teitl yw, beth oedd e? Ymarferion diogelwch. Felly, dewch i ni gael tipio hwnna. Ymarferion diogelwch. Gwych. A fi'n credu chi'n ni roi hwnna lawr y gwaelod tro yma. A nawr, wel, na gyd sy'n eisiau fi wneud y recordio troslais. Wel, beth sydd angen dweud? Wel, nawr mae bob teithiwr yn gorfod cymryd rhan mewn ymarferion diogelwch mwyn gwybod ble i fynd mewn argyfwng. Right. Diolch yn ei recordio te. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, cerddoriaeth, neu effeithiau sain. Clicio recordio troslais. A bant a ni. Yn wahanol i 1912, nawr mae rhaid i deithwyr i gymryd rhan mewn ymarferion diogelwch fel bod nhw'n gwybod yn gwmws ble i fynd mewn argyfwng. Rai, wel na enghraifft i chi o fideo sydd ddim digon hir. Dyma'n union beth o'n i'n sôn am just nawr. Mae'r fideo yn rhy fyr, felly beth sydd digwydd yw, ni wedi cael bwlch ar y diwedd. Felly, ydw i'n chi ymestyn hwn mas? O, ydw, oedd y fideo, rai, na fe. Wel, llwch chi drial ymestyn y mas, iawn? Ond os nad yw e'n ymestyn, beth sydd eisiau chi wneud wedyn yw arrannoedd, ia. Oeddi hwn yn mynd i fod yn lan ar y top y tro yma. Dwi'n symud y testyn o amgylch. Right, clicio ar y fideo. A ni'n mynd i ddisodlu'r fideo gyda fideo arall. A dwi'n mynd i chwilio am iceberg. Iceberg. Beth ni'n mynd i gael yma? O, dyma ni. Iawn. O, lot o fideos gret fan hyn. Os na un sy'n edrych fel bod eich mod yn y nos. Gallu ni wedi chwilio Iceberg Night. O, hwnna ni'n bach eitha da. O, mae'n dramatig i gael yma. Na i chwilio Iceberg Night i weld os... O, Connie! Cor boi fan hyn! Right, mewn a fe. O, gwych! Right, a dwi'n barod i recordio troslais. Chi'n bod beth, fi'n credu taw ar y gwaelod mae'r testyn yn mynd fwy o synwyr. Ie. A be dwi'n mynd i ddweud? Wel, doedd arfer bod dim system tracio mynyddoedd ia, ond nawr maen nhw'n cael eu tracio gan ddefnyddio radar a lloerennau. Right. Bant y fide, llun eich ddyn eich cywir. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, mynd draw i'r cerddoriaeth i recordio troslais. A bant y fi. Doedd arfer bod dim system i dracio mynyddoedd ia o gwbl, ond nawr mae lloerennau a radar yn golygu bod cychwyn yn gwybod ble mae'r mynyddoedd ia yma ar bob adeg. Right, ydw i'n chi ymestyn hwn? Os na ddigon o glip fideo i gael? Oes, hen ddigon. Right, gret. Felly i gael gwared ar yr olygfa. Nag oes. Right, nawr te, chi gweld? Does dim digon. Felly mae angen i fi ddefnyddio'r tric. Clic ar y fideo. A mae'n edrych fel bod digon i gael. Beth sy'n mlaen dy ti? Os, mae digon i gael. OK. Mae digon i gael. Pan ych chi'n dyblygu golygfa, mae'n dyblygu hyd yr olygfa hefyd. Felly mae weithiau, chymod, fideo sbar i gael. Felly allwch chi docio fe mas. Nes bod na ni, cyrraedd i ddiwedd e. Right, cygwared yr olygfa ôl yma te. Dileu hwnna. A i ni bron ar ben, ond bob tro dwi'n gwneud fideo, pan dwi'n meddwl bod fi ar ben, mae yna ddau beth sy'n wastad yn mynd i wella'ch fideo chi. Sef, traws newidiadau golygfeydd a cerddoriaeth cefndirol. Doi beth. Traws newidiadau, cerddoriaeth cefndirol. Dych chi'n gael neud y ddau beth na'n sydyn iawn te. Felly, traws newidiadau yn gyntaf, hawdd i wneud. Na gyd sy'n rhaid i wneud yw rhwng unrhyw ddwy olygfa, clicio ar y plus bach fan hyn. A ni'n mynd i ychwanegu traws newidiad. A allwch chi hofran i weld, dyn ni, dipio i ddi, trwch i wyn, toddi,
Gwthio, pontio, weipio. Dwi'n mynd i fynd am toddi, dwi'n meddwl. Allwch chi wedyn ddefnyddio'r effaith na ar gyfer pob golygfa arall yn y fideo. Felly gyda just 2 clic, i ni wedi wneud na ar gyfer y fideo cyfa. A'n ola te yw bach o gerddoriaeth cefndirol, felly dewch ni gael mynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau, a o dan cerddoriaeth, allwch chi chwilio fan hyn am rhywbeth fel dramatic. Allwch chi sgrolio trwyddo, a dewch ni gael trial rhywbeth te, beth am hwn. Hwna'n eitha da? Eitha da? Licio hwnna, ond mae yn 25 eiliad, a mae'n fideo i yn 43 eiliad, felly newch yn siŵr bod eich cerddoriaeth chi o leia yr un mor hir a'ch fideo chi. Mae'n swnio'n ni da. Lot o rai da yma. Licen i gael rhywbeth bach fwy dramatic. Na ni, rhywbeth fel la. Clico'r hwnna, a dyna'r gerddoriaeth mewn. Na gyd sy'n gwneud, mae'n rhoi mewn ar lefel sain 100 y 100, felly dewch chi gael troi'r sain a lawr i ryw 10 cant, neu byddwn ni ddim yn clywed fi'n siarad, a wedyn pylu allan, fade out ar y diwedd. Right, dewch ni gael gwylio y fideo terfynol te. Dewch ni gael cymharu diogelwch ar y môr yn oes y Titanic gyda nawr. Yn oes Titanic, llawer o negeseuon yn cael ei danfon, a weithio yn cael ei anfyddu, ond nawr, mae negeseuon yn cael ei danfon drwy'r amser. Yn wahanol i 1912, nawr mae rhaid i deithwyr i gymryd rhan yn ymarferion diogelwch fel bod nhw'n gwybod yn gwmws ble i fynd mewn ar gyfwng. Doedd arfer bod dim system i dracio mynyddoedd ia o gwbl, ond nawr mae lloerennau a radar yn golygu bod cychod yn gwybod ble mae'r mynyddoedd ia yma ar bob adeg. A na fe, pylu allan y diwedd. Fi'n credu oedd yna rhywbeth bach rhyfedd yn digwydd, dewch ni gael golygu'r llinell amser, rhywbeth bach rhyfedd yn digwydd ar ddechrau'r olygfa yma. Ie, na fe, chi'n gweld oedd e'n wyn fyna i'r diwedd. So, dewch ni gael just clicio ar hwnna, a dyma ni, just neud siŵr bod digon, ar gyfer y traws newidiad, bod na ddigon o'r fideo, na ni, fel na. Right, trin fe to fyna. O na, y ferch yma sydd a ddim digon. Sgwlwch. Right, nawr. Ie, dwi'n mynd i arafu hwnna te. Arafu fideo hi. Na ni, chi'n gweld fel bod hen ddigon dyn ni. Hen ddigon ar gyfer y traws newidiad. Ni'n chwarae hwnna nawr. Na fe, perffaith. Right, lawr lwytho, wel wrth gwrs, lawr lwytho fel ffail MP4, neu cyhoeddi fe'r we, just rannu fe gyda dolen, rannu fe'n ddigidol. Gyda dolen gweld yn unig, unrhyw sy'n clicio'r dolen, maen nhw'n gallu gweld a gwrando ar eich fideo bendigedig chi. Wel, dyna ni ffrindiau. Dewch yn hir gwers i byw nesaf nawr, cofiwch, diwrnod y ddeiar wrthos nesaf, diwrnod y gofod wrthos ganlynol, a llwyth o wersi eraill rhwng nawr a hanner tymor Silgwyn. Cofrestrwch y thrawon gan fynd i adobe.live lessons, a os ych chi yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, tagiwch fi mewn, fel bod fi yn gallu gweld eich gwaith hyfryd chi hefyd. Ond am y tro, hwyl.